yang sama-sama kita muliakan para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sama-sama kita muliakan para alim ulama, para asatidz, guru-guru agama, warathatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, serta para tokoh-tokoh masyarakat, para hadirin jamaah muhibbin Majelis Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Al-babu tsalitsu, bab yang ketiga daripada kitab Lubabul Hadits dari Imam As-Suyuti rahimahullah, fi fadilati bismillahirrahmanirrahim, tentang keutamaan membaca bismillahirrahmanirrahim. Di dalam an Atha an Jabir bin Abdullah qala, diriwayatkan daripada Imam Atha daripada Jabir bin Abdullah, beliau berkata, lamma nazala bismillahirrahmanirrahim, manakala turun bismillahirrahmanirrahim, harabal ghaimu ilal masyriq, pergilah awan ke arah timur, wasakanatir riyahu, dan diam angin. Jadi awan tuh, awan yang di barat kan, Mekah itu daerah barat tuh, kita lari ke timur, cerah artinya hari itu, kadada mendung, angin tenang, suasana alam semesta itu tenang, dan ini sealamanan, angin tenang. Wahajal bahru, dan bergelombang laut. Pada angin kededa, ini menunjukkan sukacita yang luar biasa. Pada angin tenang tapi laut bergejolak. Artinya bukan karena ditiup angin nih, dari dalam timbulnya nih, dari dasar laut. Karena makhluk bersukacita dengan diturunkannya bismillahirrahmanirrahim ini. Wa asghatil bahaimu bi'adhaniha, dan mendengari binatang-binatang ternak bi'adhaniha, dengan telinga-telinga mereka. Binatang aja diam. Karena apa nih? Telinga mereka fokus hendak mendengari ayat yang diturunkan Allah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat itu adalah bismillahirrahmanirrahim. Warujimatis syayatinu minas sama, dan dirajam, dilempar dengan api syaitan-syaitan dari langit, syaitan-syaitan yang hendak naik ke atas mencuri dengar habar-habar langit, hari itu dilempar dengan bola-bola api oleh para malaikat-malaikat. Artinya apa? Artinya nih, menunjukkan betapa agungnya ayat-ayat, betapa agungnya ayat yang diturunkan ini, nah, sampai-sampai syaitan aja kada boleh tahu dahulu. Namun syaitan tahu, berarti ayat ini kada lagi dianggap nih, kada agung. Buktinya penjagaan tuh kada ketat. Kita melihat kalau tamu-tamu agung, tamu-tamu mulia nang di dunia aja nih, kayak apa penjagaannya.
presiden itu presiden hendak datang bahari waktu kami di Martapuran tuh, Presiden Gus Dur hendak datang anu Abah Guru Sokumpul sebulan berdahulu penjagaan tuh, sebulan berdahulu tentara-tentara tuh diandak di titik-titik tertentu tuh, sebulan lagi hanya datang, penjagaannya super ketat. Jadi daerah mana nang cagaran didatangi oleh presiden itu nang dijagai, makin nang parak hari kedatangannya makin banyak tentara polisinya itu. Nah, begitu sudah datang presidennya, ada kok lagi kita orang biasa nang ini hendak berparak ke situ. Nah, ini menunjukkan betapa agungnya ayat Bismillahirrahmanirrahim. Wa halafallahu azza wa jalla bi'izzatih, dan bersumpah Allah bi'izzatihi dengan kemuliaannya. Ujar Tuhan, ini sumpah Allah nih, la yusamma ismuhu ala saqamin illa syafah, tidak disebut namanya ala saqamin atas penyakit, illa syafahu, melainkan menyembuhkan Allah akan penyakit itu. Bila garing Bismillahirrahmanirrahim kadesin ampihan ya kadarnya belum pas lagi, kadarnya belum pas. Ada dalam kitab Mujarrabat itu disebutkan bahwa bila hendak kabul hajat, bila hendak kabul hajat apapun, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, baca Bismillahirrahmanirrahim 768 kali. 768. Apa aja hajat? Misalnya anak hendak mendaftar PNS, hendak mendaftar tentara misalnya, hendak mendaftar ke perusahaan misalnya, kita kuitan mengamalkan, suruhnya amalkan Bismillahirrahmanirrahim 768. Baca aja itu. Tapi membaca itu jangan sekali. Punya bila apa hajat, minimal kalau bagus tuh 40 hari. Dan yang paling baik itu waktunya itu kita istiqamah, cari waktu nang kita kawa istiqamah mengamalkan itu. Karena keutamaan daripada istiqamah dari segi jumlah dan waktu itu diantara keistimewaannya, malaikat waktu itu malaikat penjaga waktu itu kena umpat maaminakan napa nang kita hajatakan, napa nang kita inginakan. Ini setiap waktu itu ada malaikat penjaga, ada malaikat nang diwakili Tuhan menjaga waktu. Nah, jadi amun kita istiqamah misalnya habis maghrib kita membaca itu, nah malaikat ini kenal dengan kita, dekat lawan kita, pinandu lawan kita. Jadinya umpat maaminakan. Nah, maka dua malaikat nang ini kabul, orang nang kada pernah maksiat, ada pernah menggawi dosa. Amun kita kada istiqamah, amalan ini kadang-kadang habis asar, habis maghrib. Jadi misalnya kita amalan habis asar, amalan ini. Karena isuk malaikat penjaga waktu asar tuh mahadang, kada ada lagi kita aja, kada ada lagi tahu-tahu habis maghrib dibaca. Jadi karena malam isuk pula malaikat habis maghrib ini mahadang kita, tahu-tahu tak habis isya baca, lain pulang malaikat penjaga waktunya itu lain. Itu kenapa
kita ini beramalan itu kada berasa, kada merasa berkahnya, lambat merasa akan faidahnya. Itu kita kada istiqamah dari segi bilangan, kita kada istiqamah dari segi waktu. Kalau sudah dikatakan bilangannya sekian, jangan dilebihi, jangan ditambahi. Nah, itu sudah ada rahasianya orang. Sebenarnya kayak subhanallah ujar Nabi 33, alhamdulillah ujar Nabi 33, Allahu Akbar 33, habis sembahyang itu tuh ujar Nabi ada tuh rahasianya Nabi menyuruh 33 itu. Jangan ditambahi 34, 35 menambahi. Itu rahasianya Nabi nang tahu. Kita ini kadang-kadang malah lebihi. Ada puaskah lawan nang ujar Nabi itu? Malah lebih ini mana kada sadar kada nang subhanallah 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 sudah pas 33 ya kalau subhanallahil azim wa bihamdih alhamdulillah aja. Alhamdulillah itu sudah ada dihitung tok. Alhamdulillah 33 bulan alhamdulillah ala kulli hal wa ni'matin Allahu akbar aja pulang. Jadi lebihannya bukan kada boleh, itu dapat kita fadilat zikir itu dapat, semakin banyak kita berzikir dapat pahala. Cuma kalau kita hendak mendapatkan apa arti fadilat zikir nang disebutkan Nabi, baca Nabi saya membaca subhanallah ini fadilatnya samakan, sesuaikan lawan arahan Nabi. Ibarat kita ke dokter dolah, ujar dokter minum obat nang ini dosisnya sekian, sehari 2 kali kah, sehari sekali kah, biji dokter sehari sekali itu toh. Ini lalu kita merasa sabigi asa kada puas kada ampi-ampi minum mai langsung sakaping. Apa kabar? Kelebihan dosis, kalau lebihan dosis. Jadi sesuaikan, kalau bila sudah ada bilangan tertentu sesuaikan, saya kira pas arahan. Jadi bismillahirrahmanirrahim itu nah 768. Bila amalkan itu insyaallah hajat apapun, termasuk kita garing misalnya bacaan itu bismillahirrahmanirrahim 768 kali. Ini sumpah Tuhan ini. Kada sembuh sekali, kada sembuh sehari, besok baca pulang. Masih belum ampe, besok baca pulang. Ampe aja tuh ampe. Ada betah, yakin sumpah Allah Ta'ala itu. Wala yusamma ismuhu ala syai'in, dan tidak disebut nama Tuhan. Ini sumpah Tuhan dia masih ala syai'in atas sesuatu, illa melainkan baraka fih, memberkahi Allah pada sesuatu itu. Jadi apakah kita jangan ditinggalkan berbismillah nang ini. Anda keluar pada rumah bismillah, ada sambungannya bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah. Itu dari Nabi. Bila kada hafal itu bismillah aja. Tapi nang afdal, nang paling baik sesuai nang ujar Nabi, bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah. Nah, bila kita membaca itu hendak keluar rumah, berkah kita selama di luar rumah itu. Nah, apa? Kufita wa ruziqta wa uwita. Engkau dicukupi, engkau diberi rezeki, dan engkau diberi tempat dalam rahmat Tuhan, dalam kasih sayang Tuhan. Arti Tuhan sayang, dalam perlindungan Tuhan kita ini, dan rezeki nang memang jatah kita kada kalain.
Jadi syaitan aja menghindar bila orang dah membaca itu bismillah tawakkaltu 'alallah nita nya hanta menggoda. Jadi ujaran nang kakawanannya napa ikam ada menggoda nito maka tugas ikam napa ujar syaitan menggoda orang yang sudah dicukupi Tuhan nito nang diberi tempat dalam kasih sayang Tuhan. Ada keluarga menggoda ku goda inya manggawi maksiat inya kainanya diampuni Tuhan malah pahi aku naraja syaitan. Gitu. Wa man qara'a bismillahirrahmanirrahim, siapa membaca bismillahirrahmanirrahim apapun bacanya bismillah, hendak nang apa aja bacanya bismillah, dakhalal jannata, masuk surga ini, masuk surga. Artinya dakhala ini bagi orang yang mengaji ilmu lughat Arab ini fi'il madhi. Fi'il madhi itu litahqiq, pasti. Pasti artinya wa man qara bismillahirrahmanirrahim, siapa terus membaca bismillahirrahmanirrahim dakhalal jannah, pasti masuk surga. Artinya orang nang selalu membaca bismillahirrahmanirrahim dalam setiap memulai aktivitas itu orang nang sudah ditakdirkan Tuhan di masa azali sebagai ahli surga. Itu maksudnya. Walaupun dia masih hidup di dunia. Jadi hendak tahu kita ini ahli surga, hendak tahu kita ini apakah di masa azali Tuhan menetapkan kita ahli surga, ahli neraka kah? Kan sudah kita ini menjalani aja lagi, kita ini menjalani takdir. Takdir kita ini sudah tertulis, takdir kita sudah ditetapkan Allah di masa azali. Takdir kita sudah ditulis di Lauhil Mahfuz. Takdir kita sudah disarahkan ke diri kita dan sudah kita hakuni ketika kita keluar dari rahim ibu. Ketika kita ini hendak lahir, ketika kita hendak lahir dari parut mama sudah ditetapkan kita nih rezeki apa, kita nang ini artinya gawian apakah gawian taat atau maksiat, kita nang ini sudah ditetapkan juga apakah sa'id am syaqi, apakah beruntung atau celaka, sudah ada tulisannya. Hakun kada, hakun kita hakuni. Nah lalu akhirnya dijulunglah catatan itu ke kita. Nah lalu kita genggam nih catatan takdir kita nih, keluar kita pada parut mama begenggam tangan. Berarti ya bayi nang keluar dari rahim mamanya lihati tangannya begenggam. Nang digenggam itu apa? Catatan takdirnya mulai lahir sampai meninggal. Berapa rezeki nang ditetapkan Tuhan? Gawiannya selama di dunia taatkah, maksiatkah? Sudah. Apakah ini ahli surga? Berarti sa'id, beruntung, atau kasyaki, celaka? Sudah itu. Begenggam nih tangan nih begenggam. Nah begitu artinya tahu keluar pada parut mama begenggam, terbuka. Nah ibarat film tuh mulai sudah film itu berjalan, film kehidupan kita. Jadi kita ini sudah ada ketetapannya. Nah, kullun muyassarun lima khuliqalah. Setiap orang itu dimudahkan untuk apa ia diciptakan. Artinya ada tanda-tanda seseorang itu apakah ahli surga, ahli neraka. Tapi tanda-tanda itu kada kawabang diikuti arti mun itu aku pasti anu ada, tapi setidaknya tanda itu memberi kita sangka kuat, memberi kita harapan nang kuat bahwa itulah takdir Allah lawan kita. Nah ketika kita diberi Allah taufik hidayah untuk melakukan taat, kita dimudahkan tulak ke majelis zikir,
kita dimudahkan tulak menuntut ilmu. Nah ini ada tanda kita ini di masa azali ditetapkan Tuhan sebagai ahli surga. Ada tanda, dan ini bukan artinya kita lalu menjadi sombong dengan tanda itu. Ada tanda nang ada pada kita dimudahkan untuk taat, kita dimudahkan untuk berzikir, kita dimudahkan untuk bersolawat, kita dimudahkan untuk hadir ke majelis ilmu. Tanda-tanda ini menumbuhkan harapan yang kuat kepada Allah, menumbuhkan cinta kepada Allah, bahwa Allah nih ternyata lawan diaku sayang, Allah Ta'ala cinta, sehingga apa, kita ini lalu tambah cinta lawan Allah, tambah rindu lawan Allah. Nah itu bukan artinya maulah kita jadi orang sombong lalu kita, karena aku yakin aku ahli surga, buktinya aku mudah untuk menggawi taat. Nah itu orang yang salah menyikapi anugerah Tuhan, orang yang salah menyikapi anugerah Tuhan. Kita dimudahkan menuntut ilmu. Ujar Nabi, man arada ayyanzura ila utaka illah minan nar falyanzur ila talibil ilm. Siapa hendak melihat orang nang dibebaskan Allah dari neraka, falyanzur ila talibil ilm, hendaklah dia memandang kepada penuntut ilmu. Itu hadis Nabi. Nabi mengatakan kepada para sahabat-sahabat sidin, wahai sahabatku, Nabi, bila kalian hendak melihat orang-orang yang Allah bebaskan dari api neraka, lihati orang-orang yang penuntut ilmu. Lihati orang yang penuntut ilmu. Ternyata alhamdulillah kita termasuk orang yang dimudahkan Tuhan hadir ke majelis ilmu. Kita alhamdulillah termasuk orang yang dipilih Tuhan sebagai penuntut ilmu. Alhamdulillah. Dan ini adalah sesuatu takdir yang memang sudah Allah tetapkan di masa azali. Di masa azali, di masa yang mana alam semesta belum ada, Allah belum menciptakan lagi alam semesta ini. Allah sudah punya sifat iradat dengan ta'alluq suluhi qadim ngarannya. Ta'alluq suluhi qadim, alam belum ada lagi. Dengan ta'alluq suluhi qadim, Allah bakahandak sudah, bakahandak menciptakan alam. Lalu Allah bakahandak alam semesta, salah satunya bumi ini akan dipenuhi dengan manusia-manusia, dan di antara manusia itu Allah bakahandak juga kaina aja Tuhan, bila sudah manusia kuciptakan, ada nang beriman lawan diaku, ada nang kafir, ada percaya lawan aku, sudah ditetapkan Tuhan masa azali ini tak. Itu ini Tuhan masih bersendirian, masih dalam apa, sendirian, gak ada alam lagi. Wahdah la syarikalah, Allah wahdah la syarikalah. Caka istilah orang nang martabat 7 nih tuh masih di martabat ahadiyah, masih di martabat ahadiyah, masih kosong. Itu kalau martabat 7 ahadiyah, wahdah, wahidiyah. Jadi ahadiyah masih qul huwallahu ahad, masih ahad, sendirian. Nah, itu Allah sudah punya sifat iradat, dan di masa itu Allah sudah bakahandak, karena sifat iradat Tuhan itu kadim juga, kada baharu ada. Kalau hanyar hajat Tuhan bakahandak tuh ada. Di masa azali ngaran sifat Tuhan kadim, sifatnya kadim juga. Maka di situ Tuhan sudah menghendaki
Siapa-siapa hambanya nang beriman, siapa-siapa hambanya nang kafir, siapa-siapa hambanya nang taat, siapa-siapa hambanya nang maksiat, sudah dikehendaki Tuhan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nih, rasakan di diri, rasakan di hati. Aku dipilih Tuhan, aku dipilih Tuhan menjadi hambanya yang beriman, menjadi hambanya yang taat. Aku dipilih Tuhan menjadi hambanya yang menuntut ilmu. Pikiran-pikiran seperti itu harus selalu ada di otak kita, di akal kita. Sekira kita tambah cinta lawan Tuhan, sekira kita bujur-bujur merasakan betapa sayangnya Tuhan lawan kita, betapa cintanya Tuhan lawan kita. Itu pikiran-pikiran harus ada di otak, di akal kita. Jangan kita memikirkan kayak apa usahaku sekira bermaju, kayak apa duitku sekira bertambah. Itu yang kita pikirkan sekira bertambah, kita kenal lawan Tuhan, dekat lawan Tuhan. Ini kita kau berkumpul di sini ini sudah takdirnya di masa azali ini kenyataan daripada kehendak Tuhan di masa azali, bahwa kita pada hari Ahad ini, jam ini diberinya taufik, diberinya hidayah, sehingga mulut kita nang banyak dosa kawa berzikir, kawa menyebut namanya yang agung. Sementara orang-orang di luar sana, berapa banyak orang-orang yang di luar sana yang mulutnya Allah gunakan untuk menguyak orang, mulutnya dihinakan oleh Allah, mulut mereka dikhidlan, dihinakan oleh Allah untuk menggunjing orang, merendahkan orang. Kita alhamdulillah, alhamdulillah, kita kau berzikir, kita kau bersalawat. Mun pikiran yang kayak itu toh selalu ada di hati kita, di otak kita. Kadada pusangnya kita, kadada pusangnya. Karena apa? Karena kita bujur merasakan cinta Tuhan lawan kita. Kita merasakan kasih sayang Tuhan lawan kita. Biar orang gak ada ketujuh lawan kita, biar orang menyembati kita, biar orang memusuhi kita, tapi kita bersama Allah. Allah Tuhan kita, Allah yang menciptakan kita. Apa? Allah sayang, Allah cinta lawan kita. Kita ada peduli orang, biar sambati orang nang apakah kita. Kita hendak tulak ke majelis, disambati orang, payannya, pak alimnya, ada peduli orang nggak apa. Nang penting kita ini termasuk orang yang dipilihnya Dan ini di masa azali, sekali lagi di masa azali Tuhan sudah memilih kita, bahwa di hari ini, jam ini, saat ini kita termasuk orang yang dikumpulkan oleh Allah dalam majelis kebaikan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi tanda-tanda itu bukan maulah kita jadi orang sombong. Kada tanda-tanda itu kita tafakuri, kita fikirkan, saya kira kita tambah cinta lawan Tuhan. Nah, termasuk tanda orang nang
tanda orang yang memang ditakdirkan Allah di masa azali penghuni surga adalah orang itu setiap kali dia hendak melakukan aktivitas dia selalu mengucap bismillah, dia selalu mengucap nama Allah, dia selalu menyertakan Allah. Hendak makan bismillahirrahmanirrahim dengan Allah. Bismillah itu nang ianya itu cakap orang wani seremonialnya aja anunya muntung bersuara, tapi nang ianya tuh pandangan batin. Ketika kita makan misalnya bismillahirrahmanirrahim, untung kita mengucap bismillahirrahmanirrahim, tapi batin kita hendaknya kita ingat bahwa aku nih kawa makan dengan pertolongan Allah. Itulah rahasia makna ba. Al-ba setengah maknanya adalah lil isti'anah, minta pertolongan dengan Allah. Jadi di antara makna ba itu lil isti'anah, minta pertolongan. Jadi ketika kita mengucap bismillah dalam melakukan satu pekerjaan, kita bujur ingat aku nih kawa manggawi ini dengan pertolongan Allah. Dengan pertolongan Allah. Contoh makan aja. Oh kita makan, amun kada Allah yang menolongi, kada cagaran kawa kita mengangkat tangan kita menyuap makanan. Amun kada Allah menolongi, kada cagaran kawa muntung kita mengunyah makanan. Lihat orang-orang garing di rumah sakit, kaulah orang-orang garing nang dicabut Tuhan kekuatannya, ada kau menyuap tangan, kada kau mengangkat, disuapi kada kau juga, akhirnya nang impus nita. Amun kada Tuhan betulong, kada kau mengunyah, kada kau menaguk. Dan dengan bismillah juga kita ingat dengan Allah. Artinya apa? Nang ku makan ini nah, bila kada Allah nang mendatangkan, ayo siapa lagi yang kada Allah? Diparingin nih jauh pada laut, tapi iwak laut ada terus. Pada jauh laut, tapi iwak tungkol ada terus di pasar tuh. Siapa yang mendatangkan tuh? Siapa yang mendatangkan iwak itu sampai ke hadapan kita? Kita ini kada berpikir ya maulah kita jauh lawan Tuhan. Pada nikmat itu semuaan menunjukkan kepada Allah. Semuaan nikmat yang di dunia ini seakan-akan berkata, ingatlah lawan Allah nang mendatangkan nikmatnya kepada ikam. Nasi itu aja nah, nasi itu hanya sampai ke kita, itu berapa puluh tangan. Ayo. Mulai petaninya menaradak dahulu, dan itu langsungkah ada berbulan-bulan sehingga jadi benih kena dikatam, kemudian dibersihi, dibawa ke pabrik, dijual ke tengkulak macam-macam sampai ke kita nang ini apa? Nang masaknya aja lagi beberapa puluh tangan hanya sampai ke kita. Ada ingat juga lawan Allah Ta'ala. Ada ingat juga lawan Allah Ta'ala. Ini nampak benar Allah nih. Nampak benar Allah, nampak anugerah Allah, nampak perhatian Allah, nampak kasih sayang Allah. Ya tuh mengucap bismillah aja kita kada kawa. Apalagi hati. Muntung nih mengucap bismillah aja kada kawa. Melihat makanan di hadapan gak nyamanan sudah nah. Macam-macam. Nah. Ini cagaran habis sarangsang nih nenek.
Ayo apa pohon sikatkah? Itu aja bacaannya. Ada ingat bismillah, ada ingat lagi. Apalagi hati. Paling tidak hati belum kawa ingat lawan Allahnya muntung barang ingat dulu bismillahirrahmanirrahim. Mudahan kena hati kontak. Nang ku makan ini nah mun kada Allah nang mendatangkan mun kayak ulun hana ulun nih bahuma kada suat. Tapi Allah Ta'ala mendatangkan nih makan aja hari-hari beres nih tuh nasi nih tuh maulah datang seorang amun kada asbab Allah menciptakan sebab wasilah ada mau bang Allah langsung nah nasi kada ada kalau tapi sabab itu semuaan mengingatkan kita kepada Allah. Jangan ta dinding, jangan ta hijab. Artinya semuaan alam semesta ini alam tuh apa artinya alam tuh? Alam tuh tanda. Artinya alam tuh al-alam itu alamat tanda artinya. Kenapa mati alam nih? Ini alam. Ini alam. Alam semuaan matahari alam, bintang alam. Apalagi langit alam. Alam ngarannya, napa lagi awan alam, nih alam beritaan nih. Napa gara alam itu artinya alamat tanda napa? Tanda yang menunjukkan adanya Allah Subhanahu wa taala. Mun orang tuh sudah ma'rifat lawan Tuhan, mudahan kita diberi Tuhan ma'rifat. Mudahan. Makin ini melihat nang apa aja yang dilihatnya itu langsung ingat nama ulah. Contoh orang ini pinandu lawan acil wadai. Nah, ini begitu di warung melihat ini wadai ini ulahan acil mumun misalnya. Ini tahu ini ulahan acil anu. Padahal ada melihat acilnya, ada kelihatan acilnya cuma di warung ada wadai. Dan inya pinandu ini wadai untuk olahan acil si anu langsung tabayang wajah acil. Orang pelukis yalah orang tahu nih lukisan si fulan padahal nang melukis tuh jari-jinya aja. Tapi bila kita sudah kenal lawan si pelukis, maulah kita ingat lawan jarinya hanya, lawan jari jinya aja, lawan tangannya aja maulah. Si pelukis itu melukis pakai jari ji, kalau pakai jari ji, jadilah lukisan yang indah. Ketika kita melihat ini lukisan si Zaid misalnya, ini lukisan si Bakar, dan kita kenal dengan Bakar, kita pinandu lawan Zaid, begitu melihat lukisan si Zaid, maulah nang kita ingat perantaranya yaitu jari jinya aja nang kita ingat maulah nang kita ingat jarinya tangannya aja atau kalau nang kita ingat sabukuan si Zaid gitu. Karena kita sudah ma'rifat dengan Zaid. Nah sama alam semesta ini nah menjadi wasilah Tuhan untuk menyampaikan nikmat kepada kita. Amun orang sudah ma'rifat lawan Tuhan, kan dia memandang wasilah lagi Pak. Tapi nya dimuntuk tetap bersyukur, berterima kasih lawan wasilah perantara nang ini. Tapi hatinya langsung ingat lawan Allah nang memberi nikmat. Nah itulah hakikat syukur. Jadi nang ngaran sabujur-bujur syukur tuh nang apa? Ingat dengan yang memberi nikmat. Nah, bukan nang mbah makan alhamdulillah itu syukur juga Bang itu belum sempurna. Ketika setiap kita menyuap makanan kita ingat nang kita sok nikmat Tuhan, ingat lawan Tuhan yang memberikan nikmat itu syukur nang sebujurnya tuh. Syukur nang sebujurnya mun alhamdulillah aja tapi kada ingat di Tuhan yang memberi nikmatnya tuh itu syukur dimuntung aja syukurnya.
Nah karena itu ya kita dilajari Nabi sekira berbismillah terus. Sekira apa? Sekira kita ingat lawan Allah. Sekira kita ingat lawan Allah. Man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Ujar Sahibul Hikam, siapa bercahaya permulaannya, ketika awalnya itu sudah baik, sudah bercahaya. Kenapa mati bercahaya? Karena diawali dengan membaca bismillah, diawali dengan mengingat Allah, maka akan bercahaya pula kesudahannya sampai tuntung berkah, sampai tuntung baik, sampai selesai gawian nang itu baik. Man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Itu hikam nih nang kajian guru malam Rabu tuh. Nah, kemudian waqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min abdin yaqul bismillahirrahmanirrahim illa dzaba syaitan kama yadzubur rasas 'alan nar. Allah al-Fatihah.